Sobat KH Files, beberapa waktu lalu, tepatnya Selasa 22 Februari 2022 pagi, di Kapanewon Semanu terjadi musibah angin kencang. Musibah angin kencang menimpa dua kelurahan. Musibah angin kencang sebagaimana diutarakan Kepala Seksi Pencegahan Kesiapsiagaan Rehabilitasi dan Rekonstruksi Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Gunung Kidul, Agus Wibawa. Dua kelurahan tersebut yakni Kelurahan Semanu dan Kelurahan Pacarjo di Kapanewon Semanu, Gunung Kidul. Banyak rumah rusak, baik ringan hingga berat akibat musibah angin kencang. Berdasar data yang dimiliki, ada 6 rumah roboh hingga rata dengan tanah. Sementara rumah rusak ringan hingga berat mencapai 464 rumah. Bupati Gunung Kidul Sunaryanto kemudian menetapkan status tanggap darurat musibah angin kencang di Kapanewon Semanu. Potensi anggaran yang disiapkan melalui pembiayaan tak terduga jumlahnya senilai 48 miliar rupiah. Dan data sementara yang kita kumpulkan itu meliputi dua desa di Semanu. Dua desa di Semanu, di Desa Semanu dan Desa Pacarjo. Untuk ini Pak, penanganan sendiri fokusnya hari ini di apa Pak? Hari ini kita fokus untuk mengevakuasi pohon-pohon yang menimpa rumah dan menghalangi jalan-jalan utama, sehingga akses untuk transportasi sudah alhamdulillah sudah lancar, dan ini PLN juga sudah mengupayakan untuk menghidupkan kembali listrik yang tadi sempat padam. Salah satu warga yang menyampaikan kesaksian musibah angin kencang menyatakan melihat pancaran atau sinar api berwarna merah bergerak dari selatan menuju ke utara. Pancaran atau kobaran api berwarna merah itu ia duga berada di sekitar ruas jalan di Kelurahan Semanu. Kalau di sini ya memang ada kerusakannya agak parah Mas. Terus sekitar jam 7:30 lah tadi. Tadi gimana Bu anginnya Bu? Ceritakan. Anginnya besar sekali. Kalau dari arah sana itu seperti itu kapal terbang. Berputar-putar apa? Dia begini anginnya itu ser kayak situ yang jalan besar itu ada kelihatannya itu ada api jalan merah, saya lihat merah langsung begini di dalam itu semuanya itu kayak ada yang masuk gitu loh Mas tadi. Keluarga di mana waktu kejadian? Warga di luar semua Mas tadi. Ini yang rusak apa aja sih bagian rumahnya ini? Ya cuma ya ini material rusak. Isinya itu ya. Untuk rumah yang ambruk ini Bu, ini dihuni nggak Bu? Dihuni itu Oleh juga siapa? anak saya itu. Berapa orang di sini Bu? Di sini di depan 2, di sini 2. Ada korban jiwa belum? Ada korban jiwa? Ada yang Enggak ada. Waktu nanti rencana gimana nih kondisi rumah seperti ini? Ya kalau bisa ya minta tolong dikasih apa gitu Mas, biarin untuk ya makanan ya tenaga Mas. Kalau memang keadaan begini ya terus gimana lagi, mau cari kemana, mau minta siapa. Bu mau tinggal di mana Bu sementara? Katanya di Bali RW. Di tempat apa itu? Ya tadi udah dikasih tahu kalau nanti kalau tidur ke rumah Bali RW itu yang dulu. Tadi sempat hujan dulu atau langsung angin gitu? Nggak ada hujan tuh Mas tadi. Nggak ada hujan sama sekali, tiba-tiba langsung gir. Ya, iya, sesudah angin agak reda, terus hujannya baru deras tadi. Kalau yang api kelihatan itu seperti apa? Merah,